Tere tulemast viipekeelsesse Ringvaatesse 2011, kus me teeme ülevaate tähtsamatest sündmustest kurtide elus Eestis, Euroopas ja mujal maailmas. Jaanuaris saatis Eesti Kurtide Liidu esimees Tiit Papp avaliku märgukirja Tallinnale. Märgukirja põhjustas Tallinna abilinnapea Merike Martinsoni väide ajalehes Postimees 23. detsembril 2010 selle kohta, nagu oleks Eesti Kurtide Liit andnud nõusoleku piirata tõlke tunde. Tegelikkuses see nii ei olnud. Eesti Kurtide Liidul oli vaid soov selgitada, et tema prioriteediks, vabatahtlikuks sooviks ega ka tegelikuks ettepanekuks ei ole kunagi olnud Tallinna linna kurtidele viipekele tõlketeenuse osutamise piiramine. Samuti ei saanud Eesti Kurtide Liit olla nõus abilinnapea väitega selle kohta, et kõik lisatundide taotlused on rahuldatud ja teenuse maht on jätkunud. Selline väide sai võimalikuks ainult tänu kurtide kogukonna kannatlikkusele ja sõnakuulelikkusele, et teha vaoshoitult selgitustööd, miks ei saa seda teenust nii palju kui vaja. Samuti juhtisime 2010. Aasta jooksul paaril korral nii ümarlauas kui invakomissionis, tähelepanu nende väidete vääradele tõlgendusele, kuid nüüd 2011. Aastal on selle põhjuseks tõlketeenuse kättesaadavuse halvenemine. Häirekeskus käivitab sügisest SMS 112 teenuse. Praegu teeb häirekeskus tööd selle süsteemi rakendamiseks, et kuulmis- ja kõnepuudega inimesed saaksid viivitused ja iseseisvalt õnnetusteateid edastada. Seni on kurdid ja põnepuudega inimesed saanud häirekeskust õnnetusest teavitada vaid faksi teel, kuid häirekeskuse kommunikatsioonijuhi Edvi Freibergi sõnul oli sellel lahendusel mitmeid puudusi. Neist olulisemad see, et faksiaparaate on vähe ja nad on paiksed ning seetõttu on puudega inimesel kodus teemal olles ilma kõrvalise abita väga raske, kui mitte isegi võimatu endale või kaaskodanikele abi kutsuda. SMS-süsteem hakkab toimima nii, et inimene registreerib ennast teenuse kasutajaks ning seejärel saab ta numbrile 112 saata tekstisõnumi eesti või vene või inglise keeles. Häirekeskusel on võimalik vajadusel küsida täpsustavaid küsimusi või anda tagasisidet. Projekti rahastatakse Euroopa Regionaalarengu fondist 318 000 euroga ehk 4,9 miljoni krooniga ning seda viib ellu Siseministeeriumi infotehnoloogia ja arenduskeskus. Eesti Kurtide Liidu hinnangul on SMS-teenus hädavajalik umbes 1500 kuulmispuudega inimesele. Lisaks vajab teenust ligi 400 kõnepuudega inimest. SMS-112 teenus hakkab käivituma 2012. Aastal. 15. jaanuaril toimusid Tallinna puuetega inimeste kojas kurtide missivõistlused, millest võttis osa kolm neidu. Mona-Liisa Lille, Kristiina Mäntsoo ja Triin Ojatalu. Korraldajad Jelena Bolšetonova ja Katrin Vanagas rääkisid, et seekord oli võitjal võimalus valida kahe missivõistluse vahel, Euroopa või maailma missivõistlused. Võitjaks krooniti Triin. Publiku lemmikuks valiti Kristiina. Triin Ojatalu käis Tšehhis missivõistlustel.
MTÜ Viipelend kutsus 27. jaanuaril kokku ümarlauale kõik inimesed ja asutused, kes on otseselt seotud kurtide haridusega. Kohtumise eesmärgiks oli teadvustada kurtide haridusprobleeme, arutleda nende üle ning leida optimaalseid lahendusi. Ümarlauas mingeid lahendusi siiski leida ei suudetud. Kohapeal selgus, et mitte midagi ei ole võimalik nii lihtsalt muuta. Näiteks kui kurt soovib õppida ühte või teist ametit kutseharidusasutuses, ei ole see haridusministeeriumi väitel võimalik, kui ta on ainukene seda ametit õppiv kurt, sest tal ei ole võimalik tagada viipekeele tõlketeenust selle kalliduse pärast. Haridusministeerium soovitab kurtidel noortel õppida üht või teist ametit viiestes gruppides, mis on aga kurtidele vastuvõetamatu, sest noorte huvid ei pruugi kokku langeda. Kutsehariduse takistustest ta omandamine on kurtidele noortele aga väga tähtis. 9. veebruaril korraldas Eesti Kurtide Liit koolituse Tallinnas tutvustamaks Päästeameti tuleohutusfilmi Teoreem tulest ja viipekeelseid õppematerjale internetist aadressilt kodutuleohutuks.ee. Päästeameti hinnangul tõstavad need materjalid kurtide teadmisi tuleohutusest ning aitavad õnnetusi ära hoida. Võta! Kuidas teil tekkis selline idee korraldada niisugune oluline projekt? Projekti idee tekkis sellest, et teistes riikides ja teistes internetiportaalides on olemas sellised videolindistused, igasugused näiteks pensioniseadused, igasugused tervisega seotud asjad. Ja siis meil tekkis ka selline idee, et tahaksime Eesti samalaadset asja teha. Pa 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 pa
Eesti Kurtide Liit sai vastuse Töötukassalt seoses kuulmispuuetega inimeste süveneva tööpuudusega. Eesti Kurtide Liit pöördus Töötukassa poole murega kuulmispuudega inimeste kasvava tööpuuduse osas. Töötukassa ütles oma vastuskirjas, et viimased aastad on olnud rasked kõigile tööotsijatele, sealhulgas eriti puudega inimestele. Alates 2010. aasta kevadest on tööturu olukord siiski paranenud, mistõttu nad usuvad, et ka puudega inimestel on järjest rohkem võimalusi tööd leida. 2011. aastal on suurenenud pikaajaliste töötute osakaal ning nende tööle saamist takistavate probleemide lahendamine on Töötukassa selle aasta üks peamisi ülesandeid. Töötukassa tegi Eesti Kurtide Liidule ettepaneku kohtumiseks, et arutada meie võimalusi kuulmispuudega inimeste tööle aitamiseks. Suvel, alates 1. juulist, hakkas kehtima uus liiklusseadus. Muutustest liikluses rääkis kurtidele 2. märtsil Tallinnas Kurtide Majas Maanteeameti liiklusohutuse osakonna peaspetsialist Vitali Nester. Ja nagu me näeme, siin ongi näidatud asulas on 2 sekundit see tiki vahe. Tere õhtus siis kõigile. Liiklusseadus siis sätestab liikluskorraldus Eesti teedele. Ehk siis liiklus... Aga siin pange tähele, mööda sõidul tähtis ka hoida tiki vahel. Vaadake, millal see punane auto tagasi. Kui ta sõidab paremal pool, siis ei saa sõita paremast, vaid lähe ta vasakas. Aga muidu tuleb parem. Liiklusseadus ei ole, sellist punkti jäi kõik nagu endiselt, ehk siis kui kurt soovib sõita autoga või siis kas või juhtimisõigust taotleda, temagagi räägitakse täpselt moodi viipekeeles, aga muidugi esimene samm, mis peab kurt tegema, ta peab loomulikult läbima arstliku kontrolli, kus arst määrab, kui, kuidas öeldakse, kõrgel tasemel ta kurt on või kui, kuidas ta kuuleb. Et loomulikult, kui võimalus on kurdil kasutada seda kuulda aparaadi, siis loomulikult oleks hea, kui ta kasutaks seda. Kors kirjutab, et tõesti inimene on kurd, siis lihtsalt kurd saab täpselt samamoodi teha eksamid, nii teooria kui sõidueksamid. Ainuke tingimus on see, et juhiluvadele tuleb märge lihtsalt peale. Näiteks kui on mõlema kõrvaga, siis on 021, 022, näiteks tuleb juhiluvadele selline märge peale. Rohkem sellist keeldu, nagu et nemad ei või nüüd sõita või sõites peavad kasutama seda kuulda aparaati, ei ole. Noored mehed lükkasid autod ja kahjuks ei kahe auto vahele. Mis veel? Sõidu ajal liiklusmärgid. Tema sõitis sellest esimesest objektist möödatud sõidate taga, mõtetes lugega 21-22. Te jõudsite siin sama objektini ja jõudsite öelda 22-22. 2 sekundit.
tänu sellele. Asula tee ja asula välisel teel veel lisaks. February 25–27, 2011 toimus Garage 48 üritus Tallinna Ülikoolis, kus ühe nädalavahetuse jooksul lõid internetiteenuste arendajad ühiskondlikult kasulike avalike teenuseid. Kuidas saavad kriisisituatsioonis lihtsa mobiilirakenduse kaudu abi kutsuda inimesed, kellel pole võimalik rääkida? Kust ja kuidas leida endale head ja usaldusväärset lapsehoidjat? Milline näeb välja riigieelarve pildilisel kujul nii, et see kõigile mõistetav oleks? Loodetavasti saavad pärjatud ideed peatselt ka tegelikkuseks. Konkursi võitis SMS 112 ideelahendus kuulmis- ja kõnepuuetega inimestele. April 6 arutas Eesti Kurtide Liit majandus- ja kommunikatsiooniminister Juhan Partsiga, kuidas avardada kurtide osaluse võimalusi infoühiskonnas. Eesti Kurtide Liit pöördus Juhan Partsi poole murega,
kuidas oleks võimalik kurte ühiskonda paremini kaasata ja kuidas kurdid tulevikus võiksid kuuljate ühiskonda kaasatud olla? Ma nüüd kõikime tahakene. Ja, aga mida te tahate viipekeelde panna? Et ideaalne lahendus oleks see, et te peaksid see rahaga tegelema, vaid te saate endale servere. Väga palju. Me ikka lahendasime praegu konkreetselt ühte probleemi lihtsalt. Kuidas aidata, et kurtide jaoks oluline informatsioon oleks internetis kätte saadav nende emakeeles. Ja ma usun, et me leiame üheskoos kurtide liidu juhtidega ka lahendusel. Ja väga sümpaatne on tegelikult see, et kurdid on nii aktiivsed otsimaks nende lahendusi, olemaks osa e-riigist. Meie läheme võõrkeeles lugema mingisuguseid. Kõige parem oleks nii, kui kõik vajalik oleks ikkagi nende jaoks nende emakeeles kätte saadavad. Et see kujuneks loomulikuks osaks. Olgu see siis, kui me täna rääkisime siin interneti võimalusi, siis ma arvan, et see loomulik osa olemine siis ongi kurdid loomulik osa ka koos kuulajate ka ja kuulajate ühiskonnast. Õige on see, et me peame liikuma lihtsalt sammult, ütleme, kui tuleb selliseid uusi ideid ja õige probleeme, siis tuleb neid lahendada ja ma usun, et me kindlasti siit majanduse ja kommunikatsiooniministeerium poolt kindlasti aitame kaasa, et see ei ole riigil üle jõu käib. Viimastel aastatel on kuulmispuudega inimeste töötus suuresti kasvanud ja see on puudutanud kuulmispuudega inimesi väga valusalt ja väga raskelt. 14. aprillil arutasid Eesti Kurtide Liidu esimees Tiit Papp ja Töötukassa juhatuse esimees Meelis Paavel kuulmispuudega inimeste muresid ning tööle saamise võimalusi. Töötukassa juhatuse esimehe sõnul püüavad nad seda probleemi lahendada ning lubasid rohkem informeerida tööandjaid kuulmispuudega inimeste võimalustest ning oskustest. Siis see ei ole nagu takistuseks, et tal nüüd on mingi põhjus. Takistusi, et miks te näiteks ei saa mõnda meie teenust kasutada? Või... Ja ma arvan, et see oli meile mõlema poolselt väga kasulik. Et meil oli hea meel, kui me saime siin mõni kuu tagasi kirja kurtide liidu poolt ja et täna siis see kohtumine toimus ja me saime väga konkreetsed asjad siin täna ka kokku lepitud. Teie juhtumi korraldajate juures käiakse ja pakutakse väga palju eri... Eelkõige meie diskussioonis jäi kõlama tegelikult mõte, et kõige suurem probleem on ikkagi täna tööandjate hirm siis kuulmispuuetega inimeste tööle värbamisel. Ja teine selline teema, millest me rääkisime, oli siis ka võib-olla meiepoolsete teenuste ja meiepoolsete poolse informatsiooni edastamise võimalused siis kuulmispuuetega inimestel. Ja näiteks esimese sellise konkreetse asjana me leppisime täna kokku, et me teeme koostöös sellise kuulmispuudega inimestele olulise videoklipi, mille me saame panna siis oma kodulehele üles ja ka kurtide liidu kodulehele, nii et mis annaks siis informatsiooni nendest võimalustest, mis Eesti Töötukassal on. Okay.
Esimene soovitus on kindlasti see, et ärge kartke pöörduda töötukassa poole. Et meie inimesed on valmis teid aitama. Mul oli hea meel kuulda siin ka kurtide liidu inimeste poolt, et tegelikult see koostöö on olnud ka täna päris tõhus. Euroopa Kurtide Liidu koosolek, seminar ja peaassamblee toimusid 26.–29. maini Ungaris Budapestis. Sellest võttis osa ka Eesti Kurtide Liidu esimees Tiit Papp, kelle sõnul saadud informatsioon ja kogemuste vahetamine olid väga kasulikud. Erinevates töötubades, seminaridel ja peaassambleel käsitleti ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsiooni ja selle raporteid, Brüsseli deklaratsiooni, mis käsitleb Euroopa kurtide õigusi viipekeelele ja selle kasutamisele igapäevaelus, avalikes teenustes ja hariduses. Peaassamblee delegaadid arutasid ja võtsid vastu Euroopa Kurtide Liidu tööprogrammi ja muud olulised otsused, mis mõjutavad kurtide kogukonda otseselt või kaudselt. Eesti Kurtide Liit korraldas 7. korda üle-eestilise pensionäride päeva jõulumäel 28. mail 2011. aastal. Sinna kogunes väga palju kurte pensionäre, kellel oli suur rõõm oma vanu tuttavaid ja sõpru näha. Reporter Sirle Papp küsitles paari inimest ja selgus, et enamik on osalenud kõikidel pensionäride päevadel ja neil on suur rõõm, et selline üritus üldse olemas on. Kolmandal juunil toimus EVK Töö 20. juubeli konverents. Täitus 20 aastat Eesti viipekeeletõlkide ühingu asutamisest. 20 tegevusaasta jooksul on viipekeeletõlkide kutseühing andnud olulise panuse viipekeeletõlki kutse kujunemisele ja arendamisele. Konverentsil räägiti peamiselt tõlkide tööst ja kutsest. Regina Paabu andis ülevaate ühingu asutamisest kuni viipekeeletõlkekeskuste loomiseni. Juba siis oli selge nägemus, et kurtide kogukond areneb väga kiiresti ning viipekeeletõlkide eesmärgiks peab olema see, et kurdid kuuljad ühiskonnas paremini hakkama saaksid. Harri Paabu rääkis viipekeeletõlkide koolitamise ja kutsetunnistuse vajadusest ning sellest, et ilma koolituseta ei tohiks keegi viipekeeletõlgina töötada ning see peaks olema ka seadustega reguleeritud. Kui viipekeeletõlgil ei ole kutsetunnistust, siis võib tekida küsimus, kes vastutab tõlketöö kvaliteedi eest, kas kutsekomisjon või keegi teine. Samuti, kes vastutab kurtidele tekitatud kahjude eest, mis tuleneb ebaprofessionaalsest tõlkimisest. Nendele küsimustele veel otsitakse vastuseid.
Tallinnas kurtide klubis toimunud kohtumisel lubas Tallinna abilinnapea Merike Martinson, et pärast suvepuhkust kutsutakse kokku ümarlaud, kus räägitakse konkreetsetest ettepanekutest, mis aitaksid viipekeele tõlketeenuse osutamise olukorda parandada. Linnavalitsuse esindajad selgitasid ligi sajale kohtumisel osalenud kurdile, et tõlketeenuse osutajat vahetati riigihanke tingimuste tõttu, mida praegu seaduste tõttu enam muuta ei saa. Muudatusi, millest me siis täna tahaksime rääkida ja mis teid ka väga palju on siia kohnevõime sille juurdevõist tagasi tulla. Aga et see taust oleks ka aru saada kõigile, siis ma näitan teile, mis siis juhtus seda, kui inimene on saanud kutsetunnistuse ja kutsekoja poolt. Kurtide Maailma Föderatsioon pidas oma 18. peaassamblee 16.–17. juulini Lõuna-Aafrikas. Üldkogu hääletas järgmise VFD maailmakongressi korraldava riigi, valis uue juhatuse, presidendi ja asepresidendi. VFD peaassambleel kiideti heaks selle järgneva 4 aasta tegevuskava ja põhikirja muudatused. Uueks VFD presidendiks aastateks 2011–2015 valiti Colin Allen Austraaliast. Rootsi kurtide liit tegi ettepaneku võtta kasutusele VFD lipukavand, mis esindaks ja ühendaks kogu maailma kurtide kogukonda. VFD juhatus kaalub seda, kas toetada kurtide kogukonda isoloomustavat lipu värvivalikud sinist ja türkiisi ja teeb siis oma lõpliku otsuse. Järgmine VFD kurtide kongress toimub 2015. aastal Türgis, Istanbulis. Türgi kurtide liidu kandideerimine sai selge enamuse 48 häält 71 Mehiko ja Saksamaa üle. 13. augustil korraldas Tallinna ja Harjumaa kurtide ühing reisi Vändrasse, kus peeti jumalateenistus, käidi kooli asutajate haudadel ning vaadati koolimaja. Kurtidele hariduse andmise algusest
täitub seoses Vändra kurtide kooli asutamise aastapäevaga 145 aastat. Kool avati 23. detsembril 1866. Selle asutasid pastor Ernst Sokolovski ja õpetaja Johannes Eglon. Neljandal septembril tähistas Tartu kurtide ühing 80. juubelit ja rahvusvahelist kurtide päeva. Ühingu esimehe sõnul on nende praegune olukord võrreldes varasemate aegadega halvenenud, sest nende kunagine kogunemiskoht on muudetud raamatukoguks ja suurte ürituste korraldamise koht ühingul praegu puudub. Tartumaa kurtide ühingu 80. juubelipeole. Hea meel, et kõik te saite tulla. Ma täna hommikul lugesin, mida on kirjutanud üks kurt väike tüdruk paperile. Ta kirjutas oma keel, oma rahvas. Ja see on päris huvitav. Milleks on, ma arvan, muidugi kurtide puhul kõige olulisem viipekeel. Ja Tartu linnas on viipekeel pakutud pikka aega ja see on väga konkreetsetel lepingulistel alustel.
suhteliselt hästi korraldatud, väheste probleemidega. Ma arvan, et viipekeele toetamine on üks selline põhiline tegevus, mis aitab kurtide ühingul tegutseda. Viieteistkümnendal oktoobril toimus EKNK Toompea koguduse saalis Toompea 3 esimene kurtide teatri- ja filmifestival. Eesti kurtide festival, filmi- ja näitekunst heli maailma silmade läbi. Festivali esmane eesmärk oli tuua kurte lähemale tavaühiskonna filmi- ja näitekunsti visuaalsele poolele. Samuti näidata kuuljate ühiskonnale olemasolevat kurtide hääletud filmi- ja näitekunsti. Sihtgrupiks olid kurdid, kes olid huvitatud enda sotsiaalse väljendamisoskuse arendamisest läbi kunsti, ja kuuljad huvilised, kes soovisid kurtide kunsti tundma õppida, avastada ja tunnustada. Eesti kurtide teatri- ja filmifestivali korraldamisega said noored palju uusi kogemusi. Festivali põhikorraldajateks oli kokku 7 inimest, kaasatud oli ka väga palju vabatahtlikke, kokku 25 inimest. Publiku poolt tehtud filme oli kokku 4 ja etendusi samuti 4. Festivalil osales 150 inimest, mis on Eesti kurtide maailmas märkivisväärne arv. Žüriid tuli tugevdama Eesti rahvusringhäälingu režissöör Ruti Murusalu. Kurdid osalejad said väga palju kogemusi, kuidas häid filme teha. 6 saame hakkale sööma hakata, olega ja. Kus... Lähme edasi. Ei, oot. Mul ja on poksikotist võitjaks. Ja ta ise tegeleb te... Tere! Tänään. Õiguskantsler Indrek Teder saatis rahandusminister Jürgen Ligile kirja, milles nõuab selgitusi viipekeele tõlketeenuse maksustamisele käibemaksuga, erinevalt käibemaksuseaduses loetletud teistest sotsiaalset laadi teenustest. Viipekeele tõlketeenuse maksustamine käibemaksuga on õiguskantsleri teatel vastuolus põhiseadusega
ja piirab kurtide võimalusi iseseisvalt toime tulla ning osaleda aktiivselt ühiskonnaelus, kuna viipekeele tõlketeenus on liialt kallis. Seetõttu nõuab õiguskantsler rahandusministrilt selgitust, kas viipekeele tõlketeenus on sotsiaalset laadi teenus. Millises mahus ja milliste toimingute sooritamiseks vajab kurt viipekeele tõlketeenust, et tal oleksid teiste isikutega võrdsed võimalused aktiivselt ühiskonna elus osaleda ja iseseisvalt toime tulla. Veel soovib õiguskantsler teada, mille poolest erineb viipekeele tõlketeenus käibemaksuseaduses nimetatud teistest sotsiaalteenustest ning miks on viipekeele tõlketeenus erinevalt käibemaksuseaduses nimetatud sotsiaalteenustest maksustatud 20%-lise käibemaksumääraga ning rahandusministri hinnangud sellele. Mingisugune mure, mingisugune mure on vaja lahendada, siis tuleb suvid on, Tere! Hrestana Läänema kurtide ühingu liige. Oled sa varem ka sellistel koolitustel käinud või tulid esimest korda? Mina tulin seekord esimest korda ja kokkuvõttes võin öelda, et sellest koolitusest oli kasu. See avardas kindlasti silmaringi. Eesti Kurtide Liidu esimees Tiit Papp, sinul on juba kogemusi selliste koolituste läbiviimiseks, eks ole? Jah, loomulikult kogemused on olemas, aga peab ütlema, et tava kuuljate koolitustest kurtil on raskem aru saada ja selles mõttes ma arvan, et siin nad peaksid selle koolitusega kindlasti rahul olema. Eesti Kurtide Liidu juhatuse esimehe Tiit Papi sõnul on koolitus, kuidas suhelda kuuljaga. Jätkusuutlik ja kurtidele inimestele väga vajalik. Selle koolituse eesmärgiks on anda teadmisi ja oskusi kurtidele, kuidas kuuljatega suhelda ning anda informatsiooni kuuljate eripärase käitumise ja kultuuri kohta. Käesolevaks aastaks on kaks koolitust läbi viidud ja koolitusel käinud kurtidelt on tagasiside väga positiivne. Koolitused jätkuvad ka uuel aastal kuni 21. jaanuarini. Kuuljad ja kurdid elavad ühes maailmas. Mõlemal on oma keel ja oma kultuur. On tehtud palju koolitusi kuuljatele teemal, kuidas suhelda kurdiga. Mitte kunagi ei ole selgitatud kurtidele, mis on kuuljate kultuur. See koolitus avab just seda teemat. Kuuljad ja kurdid kasutavad erinevaid keeli. Sageli on omavaheliselt suhtlemisel vaja viipekeele tõlki. Koolitusel arutatakse, mis on erinevus, kui kurt suhtleb kuuljaga viipekeele tõlgi kaudu või ilma tõlgita. Koolitusel vaadatakse ja analüüsitakse videoid ja proovitakse ise, kuidas mingis suhtlusolukorras käituda. Kui kurt väärtustab ennast ja on ise suhtlemisel avatud, siis on ka kuulja positiivselt meelestatud
ja avatud. Detsembri alguses ilmus kirjastuselt Studium Regina Paabo kirjutatud Eesti viipekeele aabits. Trükist ilmus ainult 600 eksemplari. Olemasolevatel andmetel müüdi trükitud aabitsatest pool Tartus paari päevaga läbi. 2011. aasta kevadel sõlmitud Eesti Kurtide Liidu koostööst Eesti Töötukassaga on detsembri alguses valminud kuulmispuudega tööotsijatele suunatud viipekeelsed videoklipid, mis on üles pandud Kurtide Liidu kodulehele www.ead.ee. Viiendal detsembril korraldas Eesti puuetega inimeste koda rahvusvahelisele puuetega inimeste päevale pühendatud konverentsi, millel teemaks oli kultuur ühendab. Konverentsil räägiti kultuurist ja puuetega inimeste põhiõigustest, puuetega inimeste kaasamisest Euroopas, arutati erinevaid võimalusi ja teemasid. Konverentsiga, mis toimub 17. korda. Ja siis ega me vist keegi väga täpselt seda vastust ei tea, sest kultuuri ning nautida teiste loodud. Et teen seda jälgitaval kujul, kui tean juba ette vabandab. Liidus jõustus dokument käesoleva aasta jaanuaris, seepärast me parandamisele, kultuuri arendamisele ja teiste eesmärkide saavutamisele. Ma tean, et... We had three main objectives. Meil oli... Et selleks peab olema... Teadegi peale lõunat, eks ju, võtab niimoodi mõnusas. Oleme palunud teha kõigil. Või on see füüsiline? Ei, ma pean täpsustama. Siin istu ei ole päris vastamiseks, aga ma sooviksin see oma mõttega. Pöördusime Eesti puuetega inimeste koja juhatuse esimehe Monika Haukanõmme poole kolme küsimusega. Missugused prioriteedid, meetmed ja tegevussuunad on Eesti puuetega inimeste koda võtnud endale 2011. aastaks? Ja missugune on nüüd lühike kokkuvõte lõppeval aastal? Teiseks... Missugused probleemid on tõusetunud puudega inimeste elukvaliteedi parandamisel ja nende ühiskonna elu kaasamisel? Kuidas lahendatakse need probleemid lähitulevikus? Ja kolmandaks, meid kui kurtide kogukonda huvitab kindlasti teie arvamus ja hinnang, kuidas te hindate meie kaasatust ja võrdsete võimaluste loomist meile tavaühiskonda integreerumisel. No tere, kuule, mis on sul hetk aega rääkida minuga? Millised probleemid on siis tõusnud puuetega inimeste elukvaliteedis ja kaasatusel? Ega need probleemid ei ole midagi uut. Need probleemid on tegelikult püsinud aastaid ühed ja samad. See on see, et kuidas ikkagi oleks puudega laps samamoodi kaasatud nagu terve laps, et ta saaks käia lasteaias, et vanem saaks kooli minna, et laps saaks minna lasteaiast kooli ja loomulikult valida selle, millisesse kooli ta tahab minna, et ta ei oleks sundolukorras. Probleem on täpselt sama, mis on ka varasemalt ja mis on tegelikult süvenenud seoses tööpuuduse kasvuga on puuetega inimeste tööhõivetase, sest lisaks haridusele, mis on kõige tähtsam küsimus, on ju järgmine küsimus see, et puudega inimesel oleks võimalik valida endale, et mida ta tahab teha ja kus ta tahab töötada. Et see, et meil on tööhõive langenud puuetega inimeste hulgas,
on ilmselge. Ja taas kord on nüüd vaja teha tööd selle nimel, et seda tõsta üles poole, seda puuetega inimeste tööhõivet. Et ma leian, et see on nagu see üks küsimus, mille nimel me peame hakkama tegema järgnevatel aastatel palju rohkem tööd. Et on erinevaid meetmeid, mis peaksid aitama ja soodustama puudega inimese tööle saamist. On need siis aktiivsed tööturumeetmed, on need veel erinevad teised tööpoliitikad või siis ka sotsiaalhoolekanne, mis peaks toetama näiteks, et lapsevanem saab oma lapselaste aeda panna, et tal oleks transport tööle, võib-olla, et tal oleks tugiisik tööl. Et need on sellised hästi kompleksed küsimused, millega me peame tegelema tegelikult järgmisel aastal. Et tõsta tööandjate valmisolekut, võtta puudega inimene tööle. Ja et väheneks selline diskrimineerimine, kus näiteks sama kvalifikatsiooniga kaks inimest, kui üks on puudega ja teine mitte, siis suure tõenäosusega praegusel hetkel ikkagi võetakse tööle terve inimene. Kui sellel tööandjal ei ole isiklikku kogemust või kokkupuudet olnud varasemalt puudega inimesele. Aga mida meie tahame teha ja rääkida sellest, et tegelikult võib puudega inimene olla palju parem töötaja, palju lojaalsem töötaja tööandjale ja teha tegelikult tööd palju paremini, kui talle see võimalus antakse. Ja taas kord, kui küsida, et mis me teeme selleks, et seda olukorda parandada, on üks lõputu rääkimine ja selgitamine. Ja selgitamine ja veel kord ühelt poolt nii tööandjatele kui ka poliitikakujundajatele. Kui nüüd rääkida kurtidest, siis esimese teemana kohe kerkib meil üles viipekeel. Ja miks see teema minul esimesena mõttesse tuleb, on see, et juba päris mitu aastat on ju räägitud sellel teemal, et praegusel hetkel Eesti seadusandluses viipekeelt ei ole väga öeldud konkreetselt, et tegemist on sotsiaalteenusega. Ja tänu sellele on meie seadustest tulenevalt kohaldatud viipekeele teenusele käibemaks, mis on 20% ja mis on tegelikult päris kõrge. Ja koostöös siis tegelikult Eesti Kurtide Liiduga oleme me seda teemat terve selle aasta püüdnud kogu aeg tagant natuke torkida, et sellele mingit lahendust saada. Me oleme pöördunud Sotsiaalministeeriumi poole, me oleme pöördunud Rahandusministeeriumi poole, me oleme rääkinud suuremate omavalitsustega nendest probleemidest, sest teenus ei ole ju piisavalt kätte saada kõikidele puudega kurtidele üle Eesti. Suuremates linnades on see parem, aga kindlasti mitte maapiirkondades. Et kuna me ei ole saanud lahendustega vastust tegelikult ühelki asjaomaselt ministeeriumilt, siis viimase sammuna oleme me nüüd pöördunud isegi õiguskantsleri poole. Et küsida õiguskantsleri hinnangut, mida tema arvab. Kas viipekeelt diskrimineeritakse võrreldes teiste sotsiaalteenustega? Nii et see on väga põnev, kuhu me välja selle teemaga jõuame, aga me praegu ei tea täpselt, mis on õiguskantsleri seisukoht. Et lähtuvalt sellest siis me nagu püüamegi edasi liikuda. Kui jääda veel viipekeele juurde, siis meile kõrvalvaatajatene tundub, et viipekeelele ei pöörata Eestis piisavalt tähelepanu. Et esiteks mulle paistab see juba kõrvalseisijana, et viipekeele tõlke ei koolitata piisavalt, et neid jätkuks. Ja loomulikult, kui meil oleks neid viipekeele tõlke piisavalt, siis me jõuame järgmisena taas kord jälle rahani, et seda teenust oleks võimalik osta. Et tänu sellele, et viipekeele tõlke ja teenust ei ole kätte saada piisavalt, ei saa inimesed, ei ole kaasatud kogu ühiskonda. Sest paratamatult me võime ju kasutada erinevaid kommunikatsioonimeetodid üksteise vahel suhtlemiseks, aga me ei pruugi alati aru saada üksteisest ikkagi lõplikult. Häirekeskus käivitab 2012. aastal vaegkuuljatele ja kurtidele suunatud SMS 112 teenuse,
millega antakse sihtgrupile võimalus saata hädaabi teateid ka SMS-i teel. Uudse teenuse sujuvaks käivitamiseks on Eesti Puuetega Inimeste Koda koostöös häirekeskusega alustanud koolitusprojekti, millega tutvustatakse teenuse kasutamise võimalusi. Koolitusi viidi läbi neljas kohas Tallinnas, Tartus, Pärnus ja Rakveres. Koolituse sihtgrupiks oli 25 vaegkuuljat, 15 kurti ja 20 kohalike puuetega inimeste kodade poolt nimetatud inimest. 2011. aasta kevadest alates on Tallinnas elavatele kurtidele inimestele aktuaalseks teemaks olnud viipekeele tõlketeenuse kättesaadavus ja kvaliteet. Nüüd on sellest juba mitu kuud möödas ja tegime Tallinna kurtitulgas küsitluse, mis näitas Tallinna linna jätkuvat haldussuutmatust viipekeele tõlketeenuse korraldamisel. Mille üheks silmapaistvaks näiteks on aasta lõpus 7000 euro kärpimine linnavolikogu poolt, mis omakorda teraldas probleemi kurtidele inimestele. Siin on Nene Erm. Ma esitaksin sulle mõned küsimused tõlketeenuse kohta. 2011. aastal, kui vaadata seda aastat kokkuvõttes, kas sa oled rahul tõlketeenuse kättesaadavuse ja teenuse kvaliteediga? Ei, sellel aastal ma tõlketeenusega rahul küll ei ole. Sest viipekeele tõlkide OÜ-le raha ei eraldatud, raha eraldati ainult MTÜ viipelennule ja ma ei ole sellega rahul, sest neid kvaliteet ei saa võrrelda. Aga sa ise oled tõlketeenust tellinud ja oled saanud. Jah, kui mul on vaja tõlki tellida, siis ma olen saanud küll ilma, ma ei ole jäänud, olen ikka alati saanud. Aga sinu sõbrad... On nad saanud tõlketeenust, kui on tellinud? No, ma olen kuulnud küll, et mõned on jäänud ilma, mõned on saanud, kui on tellinud. Nii ja naa. Mõned on olnud rahul, mõned ei ole olnud rahul sellega, et pidanud ise maksma. Aga kuidas sa hindad neid positiivseid ja negatiivseid külgi? Tõlketeenuse osas viipekeele tõlkide OÜ tõlkid on küll väga suurepärased, aga MTÜ viipelend, seal on ainult üks tõlk ja ta tõepoolest ei jõua igale poole ja sellepärast ei ole ka teenus kättesaadav. Mida sina tahaksid muuta, et tõlketeenus muutuks paremaks? No, mul oleks küll hea meel ja ma oleksin tänulik, kui linnavalitsus eraldaks raha ka viipekeele tõlkide OÜ-le. Näiteks Tartus elab umbes 250 kurti ja seal on tõlketeenusele eraldatav summa väga suur. Tallinnas elab umbes 500 kurti, aga see raha, mis eraldatakse Tallinna linnas selleks teenuseks, on väga väike. Siin on Maret Tõun. Küsimus viipekeele tõlketeenuse kohta. Kuidas sa hindad 2011. aastal viipekeele tõlketeenust? Oled sa sellega rahul, selle kättesaadavuse ja kvaliteediga? No, sellel aastal Tallinna ja Harjumaa kurtitühingu liikmed ja mitte liikmed on öelnud nii positiivsed kui negatiivsed, aga negatiivsed siiski rohkem sellel aastal. Sellepärast, et viipekeele tõlketeenuse kättesaadavusega on olnud probleeme, tunnid on piiratud, tõlki alati ei saa, on ainult üks tõlk ja see on mõnikord hõivatud. Nii et mitmeid selliseid probleeme on olnud ja kui on pidanud kurdid tellima mujalt tõlgist, nad on pidanud ise selle eest maksma, nii et probleeme on palju. Aga oma kogemuste järgi hinnates seda olukorda, neid negatiivseid ja positiivseid külgi, mis sa ütleksid. Jaanuaris ja veebruaris oli kõik hästi, siis osutas viipekeele tõlketeenust ka viipekeele tõlkide OÜ ja seal sai ka telefonitõlget tellida, aga alates märtsist viipelennus telefonitõlget tellida ei saa ja kurdid on sunnitud minema viipekeele tõlkide OÜsse ja ise selle teenuse eest maksma, sest kogu raha on eraldatud MTÜ viipelennule, aga kurdidel on vaja ka telefonitõlget kasutada.
Nii et selles mõttes tõlketeenuse kättesaadavusega on probleeme, see on pikem jutt. Aga mis on sinu ettepanekud, kuidas seda teenust paremaks võiks muuta? No järgmiseks aastaks ma soovitan küll, et tõlketeenus võiks olla vabalt kättesaadav, et ei pea broneerima kindlalt ühte aega, vaid et see oleks vaba, et see tõlgi broneeritus ei mõjutaks kurdi valikuid. Eesti on vaba riik ja ka kurtidel peab olema see vabadus. No sina oled Heleni kooli õpilane. Tahaksin sinu käest ka küsida viipekeele tõlketeenuse kohta 2011. Aastal. Oled sa viipekeele tõlketeenusega rahul? Oled sa tõlki saanud? Ja kokkuvõttes ma olen tõlketeenusega rahul, kui ma olen tellinud MTÜ viipelennust tõlgi. Viipekeele tõlkid OÜ-st ma ei ole tellinud, sest ma ei jõua maksta, ma olen õpilane. Aga kui ma olen tellinud MTÜ viipelennust Viiviani, ma olen saanud tõlki ja ma olen selle teenusega rahul. No kui sa võrdled neid negatiivseid, positiivseid külgi, mis sinu kogemuse järgi on, mida sa ütleksid? No mina olen saanud tõlgi tellides, ma olen saanud tõlgi. Negatiivne on võib-olla nüüd see, et kui ma tellin tõlgi ja soovin Viiviani tõlkima, siis MTÜ Viipelend vahest saadab teise tõlgi tema asemel, et see mulle ei meeldi ja sellega ma ei ole rahul. Mis sa arvad, mida peaks tegema, et viipekeele tõlketeenus veel paremaks muutuks? No, tõlketeenuse tase peaks kindlasti tõusma, inimesi võiks olla rohkem, kes seda tööd teevad ja kurtidel võiks olla rohkem tunde kasutada. Pöördusime Eesti kurtide noorte organisatsiooni presidendi Jari Pärgma poole küsimusega, kuidas noortel sellel aastal läks, missugused olid ettevõtmised ja mured ja mida on noored suutnud läbi viia ja missuguseid probleeme nad on lahendanud. Tere! Kaua sa oled juba Egnat juhtinud? Juba 2 aastat on möödas ja 2 aastat on veel ees. Kui vaadata aastat 2011, missugused teemad olid olulised? No olulised olid tõlketeenus, haridusküsimused, ürituste läbiviimine ja liikmete aktiivsuse tõstmine. Positiivsed ja negatiivsed küljed selles aastas. No positiivsena tuleb kindlasti mainida, et noored on muutunud aktiivsemaks, üritused on kõik läbi viidud, negatiivse poole pealt tuleb öelda, et tõlketeenuse probleemid on ikka veel lahendamata ja hariduse omandamine on takistatud. Ainukese kuuljana kurtide perekonnast pärit Kaire Papp on viimasel aastal rakendanud huvitavat integratsiooniprojekti Break the Silence Between Us, mis tõi kokku kurdid ja kuuljad 6 eri Euroopa riigist. Projekti eesmärk oli kurtidel ja kuuljatel veeta üks nädal koos, õppides tundma teineteise kultuure. Projekt toimus 4.–10. juulini Aegviidus, ning seal osalesid Eesti, Portugal, Itaalia, Prantsusmaa, Tšehhi ja Poola. Teie heategudest me oleme juba palju kuulnud, aga täna tahaks täpsemalt rääkida projektist teemal Break the Silence Between Us. Millal see projekti idee tekkis? Miks see projekti idee tekkis? Kas see projekt veel kestab või on see tänaseks juba läbi saanud? Projekti idee tekkis kuskil aasta eest sügisel. Ja see tekkis see pärast, et ma olin ühel Together'i poolt organiseeritud projektil. Together on siis organisatsioon. Ja meil oli selline sündmus, kus me saime mõelda tuleviku projektidele. Ja mulle automaatselt meenus see, et ma olin tol ajal teadsi, et ma lähen nüüd 2 nädala pärast Guatemalasse. Ja mu õde ütles mulle, et sul on nii vedanud, et sa saad Guatemalasse minna. Et ma olen kurt ja mina kohe kindlasti ei saaks mitte midagi sellist teha. Ja siis ma mõtlesingi, et aga tegelikult ju saad. Ja siis ma hakkasingi koos Together'iga kirjutama seda projekti ja eesmärgiks oligi tuua kokku siis
kurdid ja kuuljad üle Euroopa. Ja eesmärgiks on siis, eesmärk oli palju, aga üks peamine eesmärk oli siis integreerida kurte ja kuuljaid ja tekitada kurtides tunne, et ka nemad saavad teha neid suurepäraseid asju, mida ka mina olen saanud, et minna vabatahtlikuks ennast arendada ja reisida, et need võimalused on ka nende jaoks olemas. Ja Break the Silence Between Us toimus Eestis. Enne seda oli Break Your Barriers Prantsusmaal. Ja see projekt muidu ise kestis üks nädal. Ja järgmine projekt, mis nüüd on sama sisuline, tuleb Tšehhis veebruari lõpus. Eesti Kurtide Liit rakendas alates 18. augustist 2011 suurprojekti erivajadustega inimeste infoühiskonnas osalemise võimaluste avardamine, mille peaeesmärk on suunatud kurtide ja viipekeelsete vaegkuuljate IT-alase infosulu vähendamisele. Projekti toetab Euroopa Regionaalarengu Fond. Esitasime paar küsimust koolitajale, Eesti Rahvusringhäälingu operaatorile Ivar Toodole. Kuidas sa sattusid kurtide hulka? Tiit Papp ja tuli Eesti Televisiooni ja hakkas seal korraldama aktuaalse kaamera uudiseid kurtide keeles. Ja siis sealt hakkas edasi arenema koostöö erineval viisil. Kuni siis on asi jõudnud selleni, et me aitame teil oma televisiooni teha. Praegu käib kurtide operaatorite koolitus. Miks selline koolitus ja mida sina siin teed? Kurdid ise tahtsid, et neid õpetatakse, et nad õpiksid tegema professionaalset tööd. Ja siis erinevate läbirääkimiste tulemusena tuli välja selline kombinatsioon, et paluti mind siia õpetama. Mina olen ise töötanud pikalt aktuaalses kaameras operaatori ja monteerijana ja tehnikuna ka, et siis võib-olla selle pärast paluti mul. Ja mis su ülesanne siin operaatorite koolitusel on? Minu ülesanne on õpetada teile tehnilisi algoskusi selleks, et saaksite edasi ise hakata tegema televisiooni. Septembrikuust on nüüd see koolitus toimunud. Kuidas sa tunned, kuidas see koolitus on läinud? See koolitus on läinud väga hästi. Mina alguses kartsin, et kuna mina kurtide keelt ei oska, et siis tõlkimise abil läheb see tegevus palju pikemaks ja see oli täiesti väär arvamus. Tuleb välja, et aega lähebki sama palju või isegi veel vähem sellepärast, et teie kurdid inimesed võtavad visuaalset informatsiooni palju kiiremini vastu kui kuuljad inimesed. Ja kõik õpilased on olnud äärmiselt tublid ja on hästi kiiresti asjadest aru saanud. Esitasime Eesti Kurtide Liidu juhatuse esimehele Tiit Papile paar küsimust. Millised tegevussuunad ja probleemid oli Eesti Kurtide Liit 2011. aastaks võtnud luubi alla ja millised prioriteedid on 2012. aastaks?
Kokkuvõtteks võib Eesti Kurtide Liit 2011. aasta tegemiste ettevõtmistega rahule jääda. Peab ütlema, et iga aastaga on rohkem tööd tulnud, aga sellega koos ka rõõme ja muresid. Suurimaks ettevõtmiseks võib pidada RIA ehk Riigi Infosüsteemide Ameti suurprojekti, mida rahastatakse Euroopa Regionaalarengu fondist. See on noorte operaatorite koolitus koos tipptasemel tehnika muretsemisega. Ja projekti lõppeesmärgiks on luua võimalus viipekeelsete infomaterjalide, uudiste, õppematerjalide tootmiseks, mis omakorda annab võimaluse kurtide kogukonnale paremaks integreerumiseks ja kaasatuseks tavaühiskonda. Kevadel kohtusime kommunikatsiooni- ja majandusminister Juhan Partsiga ja saavutasime hea kokkuleppe. Eesti riik annab kasutada oma IT-ressurssi meie videote majutamiseks, mis omakorda tagab parema kättesaadavuse kõigile. 2011. aastal oli noorte ja ka kurtide kogukonna jaoks väga valus teema töötuse teema. Arutasime Eesti töötukassaga neid pakilisi küsimusi ja töötukassa lubas aidata erinevate teenuste ja lahendustega ja usub, et ühiskonna suhtumine puuetega inimestesse on muutumas. Paraku ei saa mööda vaadata tõlketeenuse kättesaadavuse kitsaskohtadest, noorte kutse ja kõrghariduses ja igapäevaelus. Kohtusime haridusministeeriumiga, otsimaks vastust, miks noored ei saa omandada takistuseta kutse või kõrgharidust. Loomulikult ei saa noored teadmiste juurde ilma viipekeele tõlke teenuseta. Aga meile jäi mõistmatuks haridusministeeriumi seletus, miks priimuse jagatud stipendium kärbiti poole võrra, mille tõttu noored pidid tegema valiku loengute vahel, missugustesse loengutesse saab minna, missugustesse mitte. Samuti ei saa noored valida üht või teist ametit kutsekoolides, sest seal peab õppima vähemalt viiestes gruppides. Peab ütlema, et see on kurtide noorte diskrimineerimine ja sellist probleemi tuleb jätkuvalt teadvustada ja sellele lahendust otsida. Viipekeele tõlketeenus on väga oluline teenus kõikidele kurtidele, sest nad vajavad seda igapäeva elus. Sellel aastal on tõusetunud teravalt päevakorda tõlketeenuse kättesaadavus ja kvaliteet just Tallinna linnas. Eesti Kurtide Liit otsib lahendusi ja peab pikki läbirääkimisi koos Tallinna ja Harjuma kurtide ühinguga ja Tallinna linnaga. Teistes maakondades on olukord tõlketeenusega parem. Eesti Kurtide Liit leiab, et viipekeele tõlketeenuse olukord ei ole üle Eesti võrdselt tagatud. Ja me peame hakkama riigiga läbirääkimisi pidama, et tuua tõlketeenuse rahastamine riigi vastutusalasse. Samas ma tahan ka öelda, et Eesti Kurtide Liit töötab koos Eesti viipekeele tõlkide ühinguga, kutsekoja ja teiste partneritega, et luua viipekeele tõlgi uut kutsestandardit, mis rakendub järgmisest aastast. Tahan uskuda, et see toob rohkem selgust majja. . 2011. aastal läksime üle eurole ja elu läks natukene raskemaks, eriti puuetega inimeste jaoks ja samuti kurtide kogukonnas. Aga väga meeldiv on, et nii noored kui vanad on suutnud kokku hoida vaatamata raskustele ja et nad on suutnud säilitada oma aktiivsuse ja optimismi. Lõpetuseks. Järgmisel aastal jätkab Eesti Kurtide Liit samal kursil. Märksõnad on tõlketeenuse kvaliteet ja kättesaadavus, tõketeta kommunikatsioon, kaasamine ühiskonda, töövõimaluste avardamine. Need on aastakoosoleku otsustes ja arengukavas ka kirjas, mille me rakendame järjekindlalt ellu.
Juriidiline nõustamine on kestnud 2005. aastast tänaseni Justiitsministeeriumi projektide toel. Jurist Alar Salu nõustus vastama huvipakkuvatele küsimustele. Juriidilise nõustamise projekt on kestnud juba 2005. aastast, kuni siia maani see on väga pikk aeg. Kuidas sa tunned, kas seda nõustamist on vaja? Niin siis on see on kõige parem küsimus kurtidele endale, kuidas nad tunnevad seda vajalikust. Mina ise näen pigem seda rohkem seda osavõttu kaudu, mis selle läbiviidud aja jooksul mitte kuidagi kahanenud ei ole. Pigem võib öelda rohkem positiivselt, et kui alguses oli ka selliseid sotsiaalseid teemasid, mis otseselt juriidilist nõustamist ei sisaldanud, siis täna on see tase, kus pea kõik vajajad juhtselt oma probleemidele tuleb läheneda just juriidilisel tasemel. Kurdid, kes siin käivad sinu juures nõustamist saamas, mis probleemid need on, millega nad tulevad? On need abieluprobleemid, kinnisvaraga seotud probleemid? Jah, mis siin saate ka enamus asju, mis on või mis on suuremas osas selle just nimetasite ära. Ehk siis laias laastus võttes on kõik tsiviilõiguslikud probleemid. Vähem on siis nii-öelda kriminaali või väärteomenetlust ja peaaegu olematu on selline haldusmenetlus. Küll aga kui nüüd tsiviilõigusest eraldi rääkida, siis jah, tuleb tõdeda, et on perekonnaprobleemid, hooti, ma ei isegi tea, millest see sõltub, on tööõigus ja kindlasti on kinnisvara, hakkab nii-öelda lõppema sellised asemed, nagu on ka vara tagastamine küll, aga on see asendumas pigem pärandi küsimustega. Kui võrrelda aastat 2005 ja 2011, kas probleemid on jäänud samaks või on tänased probleemid erinevad sellest, mis alguses olid? Põhimõtteliselt on tegelikult samad, sellepärast, et tegelikult ju need probleemid meie elust ei kao, pigem vahetuvad inimesed ka. Euroopa Liidus ja maailmas on kurtide jaoks toimunud mitmeid märkimisväärseid muutusi. Kuna infoliikumine oli varem raskendatud, siis on nüüd Euroopa Kurtide Liit ja Kurtide Maailma Föderatsioon uuendanud oma kodulehti ja lisanud sinna videod rahvusvahelises viipekeeles, et info oleks kurtidele arusaadavam ja kättesaadavam. Eesti Kurtide Liit soovitab vaadata ja tutvuda Euroopa Kurtide Liidu kodulehega ja Kurtide Maailma Föderatsiooni kodulehega. ...2011. Aasta olulisemad sündmused on seega läbi vaadatud. Kohtumiseni aastal 2012.